Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Syekh Qutbul Irsyad wa Ghazil Ibad wal Bilad Al-Habib Abdullah Ba'alawi Al-Haddad rahimahullahu ta'ala. Wa amma qasrul amali wa kasratu dhikril mauti wal isti'dadu lahu fanaf'u dhalika azimun wa fadluhu kathirun. Fa inna man qasura amaluhu wa kasura lil mauti dhikruhu jadda fi salihil amal wa taraka at-taswifa wal kasal wa zahada fid dunya wa raghiba fil aqba wa badara bit taubati war ruju'i ila Allah ta'ala wa taba'ada amma yushghiluhu an ta'atillah wa an suluki sabili mardatih wa man tala amaluhu wa qala lil mauti dzikruhu kana 'ala diddi min dzalika. Adapun orang yang pendek angan-angannya, ini qasrul amal, pendek angan-angannya, artinya kada banyak rencana lah, atur ini dan kenapa, dan banyak inya mengingat akan kematian. Nah ini ngarannya atap sabab lil musabbab lah. Gagara inya mengingat kematian, lalu inya pendek angan-angannya dan inya fokus wal isti'dadu lahu untuk bersanggup gasan kematian tadi. Banyak yang ingat mati, aku ingat benar kematian ini jadi asal kalau pindah mati, tapi kada bersanggup juga, kada mau ubah hidup juga lah. Nah jadi orang yang pendek angan-angannya, banyak ingat lawan matinya, dan ia mempersiapkan dengan kematian itu manfaat demikian itu sangat besar. Kenal manfaatnya dan fadilatnya, kelebihannya banyak. Maka sesungguhnya orang yang memendekkan amalah akan angan-angannya dan banyak untuk mengingat kematian, maka ia akan bersungguh-sungguh dalam membaguskan amalnya tadi. Coba pikirkan, kita tuh diberitahu oleh Allah Ta'ala ujar malakal maut nih, Allah bepadah ikam esok mati oma, kada ada lagi tuh kita merencanakan aku jenak behuma, aku jar hendak ini kada ada lagi lah. Nah kada ada lagi. Nah penang disibukkan jadda fi salihil amal, ia bersungguh-sungguh dalam amal-amal soleh ya lagi dan menghinakan dunia. Wa tarakat taswifa wal kasal, pastinya meninggalkan menunda-nunda beramal dan bermalas-malas dalam beramal. Kaina aku je mengaji, kaina aku mengaji, kaina aku beramal. Nah, tapi inya ingat tahu nih bahwa pacangan mati, kada menunda lagi. Nah jadi banyak manfaatnya orang yang ingat dengan kematian itu. Dan pastinya zahada fid dunia, dingin hatinya lawan dunia, kada lebih tertarik lagi lawan dunia nih. Aku jangan nuntut ilmu panggil jadi kada obar bercari dunia, hati-hati. Justru yang ditegaskan Nabi itu orang yang menuntut ilmu itu karena dunia lah, karena dunia, supaya dimuliakan orang karena dunia, supaya dipuji orang, supaya dilihat orang seorang ini dipandang orang soleh, supaya orang mencium tangan bolak-balik kiri kanan, betis-betis. Jangan himong lah, kita tuh nah orang mengaji dimuliakan orang, nang orang itu lawan kawitannya aja kada memuliakan, jangan himong. Nah, jadi Allah kada tuju enggak itu. Atau inya mencari duit supaya sugih, giliran ada duitnya, ada iwaknya, wah rajin, namun kada beiwak koler. Nah itu dunia juga lah. Jadi maksud orang zahida fid dunia, tulus bebujur mencari akhirat. Hatinya itu dingin, kada ambisius untuk mengumpulkan menumpuk harta dunia inilah. Kenapa? Karena orang yang ambisius itu cek jalan mentalnya itu ada kekurangan lah, ada keterbelakangan, ada salah mentalnya itu, cara berpikirnya ia memandang dunia itu jadinya diapikinya berhimat-himat, gesan kaina. Buat apa memikirkan hari esok? Ujar diri Carnegie itu,
Tidak usah memikirkan hari esok, biarlah esok memikirkan dirinya sendiri. Nah, karena Allah memberi rezeki kita tuh tiap hari lah, tiap hari. Jangan sampai kalah tawakal kita lawan Allah. Lawan siapa? Lawan burung. Burung tuh nyai mai kada ada begawi beisi lahan beisi ngapa. Inya tulak beisu kanan dalam keadaan perut kosong, burik dalam keadaan perut kenyang. Han, kada ada menyimpan gasan makanan esok hari. Itu. Jadi kumpul banyak aset, banyak emas, banyak apa. Nah, tapi disimpannya. Nah ini orang ini berarti sayang dan mencintai lawan dunia. Tapi apabila ia sumbangkan, ia gunakan untuk menghidupkan agama Allah, walaupun banyak hartanya itu, maka itu kada termasuk orang yang cinta lawan dunia. Ingat dunia ini kayak ini rumusnya. Berapa aja kita banyak beingkutan beisian duit ya habis juga. Tapi apabila kita berapapun sedikitnya duit kita ya cukup aja juga. Ke pasar itu besang ikam 1 juta ya habis juga. Besang 10.000 ya cukup aja juga. Nah jadi tergantung kita aja mengendalikannya lah. Tergantung kita. Maksud zahidah ini kada mesti orang tuh kada berharta, walaupun orang tuh banyak harta tapi nya kada cinta lawan harta tadi, kada sayangnya. Ciri orang sayang lawan harta itu mata inya kada mau mengeluarkan ampun orang haja kan, orang haja inya jangan balan kayak inilah, apalagi ke orang mengaji tuan guru jauhkan gini jauhkan lah. Pun orang ngaji pun seorang gak ada, pun seorang disimpani, pun orang dikokot. Allah tuh kayak namun sugih mai sugihnya berpaksaan tak sugih paksaan lah. Nah jadi cara menambahi nangka itu tuh ingat lawan mati. Nih rekening seorang gendut, emas seorang hebat, sertifikat seorang banyak, aset di mana-mana. Seandainya ingat mati, nang harta seorang saling banyakkan tadi, labihan sudah, labihan. Katiapang aja meninggali bini, hanya belaki, coba ya. Seorang kacak mengacak, betamak-tamak lawan orang besar. Seorang jangan keluar, orang haji di tanah, orang haji di tanah. Geser jabak meninggali bini, mati seorang baunya belaki, seorang kalam tamak. Nah, kayak kada ada Allah Taala. Pandir kisahnya aja bang lah, tasawuf. Tapi takutan bini tertinggal, takutan anak. Seorang pang lahir ke dunia bawa harta kah, bawa pananjak itu melon gelem buai 2 biji kan sugih ya kalau jangan takutan lah. Wallahu khalaqakum wa razaqakum. Allah Ta'ala itulah orang yang menciptakan kalian. Kada buang batuk tak buang sudah demikian lagi itu kita. Tapi kalau Allah yang maulah kita menciptakan kita lah, lalu Allah juga yang memberi rezeki lawan kita. Belakang kawan nangka itu waktu iman nikah lah. Nah jadi bagaimana caranya supaya asurul amal, angan-angan kita itu pendek. Jangan banyak angan-angan beisian hendak ini lah. Itu ingat mati. Kalau sudah ingat mati kita itu kayaknya hilang tuh nang menunda-nunda, koler dalam beribadah. Lawan dunia kita dingin, kada ambisius. Waraghiba fil uqba, dan inya itu gemar, kepingin hatinya hendak mencari akhirat saja. Wa badara bitauba warruju ilallah, dan inya menyegerakan dengan taubat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan surat kabar datang Ridho hari 17 Agustus wafat meninggal dunia. Ayo dok, malam nih aja lagi dua. Mun kada ke bertaubat, pasti kita nak bertaubat. Ya lah. Karena yang kita ingat nih pacangan mati sudah datang. Dan ia menjauh dari segala sesuatu yang maulah inya itu sibuk dari meninggalkan taat lawan Allah. Ngapa aja gawian, ngapa aja usaha, ngapa aja pekerjaan aktivitas nang maulah inya kada ingat beribadah, tak tinggal sembahyang, tak tinggal puasa, dihindarinya.
Ini gawian kada semprakak nih jadinya gawian ketulahan tinggalkan ya kan ya ingat akan mati lah. Tapi wa man tala amaluh, barang siapa panjang angan-angannya, sedikit mengingat ia akan kematian, nah itu kebalikannya. Kada ingat pada lawan mati mata asa panjang umur, napa gawiannya pasti inya gemar lawan dunia dan zuhud lawan akhirat. Akhirat tuh nomor 16. Dunianya rajin bercari, hendak taubat kaina inagin dia asal awas lagi hidup, makanya baguslah ingat lawan kematian. Jadi mun ada orang ketemu ingat lawan kematian 4 lawan nakola bandraan, insyaallah bisa ingat lawan mati. Allah la ilaha illallah Allah ya hantam mikam 140 di jalan raya kayak Pak. Mun kecelakaan dia langsung mati belum tentu yang gemat gitu mati bisa, karena bila kecelakaan gugur di aspal dilincai motor, amun nang jutut tak kumpai tak sungai ya lama lacungihan timbul kopiah jalon helm timbul. Wa qad dzakarna fi awaili hadha tasnif qabil al-kalam 'ala al-'ilmi tarafan salihan fi fadli qasr al-amal. Sudah jazilin kusebutkan dalam awal karangan ini dari sisi pembahasan atas ilmu, dari sisi nang baik daripada kelebihan orang nang memperpendek angan-angannya. Wa istisyari qurbil ajal, dan orang nang merasakan dirinya itu rasa dekat lawan kematian. Wa may yata'allaq bil faqna bidzalik an yustaltil kalam fi hauna. Wa anil Hasanil Basri rahimahullahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akullukum yuhibbu an yadkhulal jannah qalu na'am ya Rasulullah qala qassiru fil amal wasbitu ajalakum baida absarikum wastahyu minallahi haqqal haya. Ini hadis daripada hadis Hasan lah, hadis mursal, karena ini tabi'in lah Hasan Basri ini. Akullukum yuhibbu ayyadkhula, apakah kalian itu ya Rasulullah cinta bahwa Allah memasukkan kalian itu ke dalam surga? Hendaklah masuk surga. Lalu sahabat ini menjawab, mbah bang siapa kan aku? Na'am ya Rasulullah, inggih. Qala, ujar Nabi, caranya qassiru fil amal, perpendeklah, jangan banyak ikam itu keinginan. Inya nang mula kita pusang itu memang keinginan nang mula kita kada cukup hidup tuh keinginan aja. Coba kita hidup tuh tergantung kebutuhan dan keperluan kita, insyaallah cukup. Tapi ngalihin ngaran keinginan gini, hendak gini lah. Kain najar amunnya karing timbuk di belakang rumah tuh imeh kutanami waloh, kutukarakan sepeda listrik, tukarakan pispa. Ujarna anak ulun umpat bahai ngalih aku menyatang nyisirin meninggung di muka, aku nak berdua aja lo sama ikam, kawa di tengah barang, ngalih sasak, ayo ndeh boleh umpat ditampiling lapau anak buah ditampiling menangis behimat. Ujar nang bini napa betampiling anak buah, ngapa ikam melontakan kah bakal lahir laki bini nih bungol ini tatukar belum pispa sambil listriknya, jangan tatukar walohnya gak ada tanam timbuknya aja belum karing sudah betampilingan, sudah behual laki bini. Nah gara-gara apa? Gara-gara panjang angan-angan. Nah itu lah. Wasbitu ajalakum baina absarikum, tetapkan ajal kalian ya Rasulullah amun hendak masuk surga, rasa-rasa di hadapan mata kalian. Makanya aku berdoa minta mati akan aku tuh di majelis ilmu. Jadi matanya apabila di majelis ilmu rasa parak lo mati, kan? Mah cok mesti di sini aku, kan lah, mengkabul lah, udah nih kabul ya kan? Wastahyu minallahi haqqal haya, dan ya Rasulullah rasa supanlah kalian lawan Allah itu sebenar-benar supan. Nah itu amalan kalian supaya masuk surga.
Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul fi du'aih, Rasulullah sering berucap dalam doa beliau, Allahumma inni a'udzubika minad dunya tamna'u khairal akhirah wa a'udzubika min hayatin tamna'u khairal mamas wa a'udzubika min amalin yamna'u khairal amal. Ya Allah, ya Nabi, hamba berlindung kepada engkau daripada dunia yang dunia itu mencegahkan kebaikan akhirat. Gara-gara kita bakajar dunia, akhirat tertinggal. Nah, berlindung. Jadi bila ada gawian nang maulah gawian tu kita kada mengaji, maulah kita tertinggal ibadah, dijauhkan Allah Taala gawian tu. Tang bangkrut tah imai, ditipu orang lah, berarti kada baik tu. Lah. Wa a'udzubika min hayatin, dan aku berlindung lagi kepada engkau ya Allah dari kehidupan samna'u khairal mamat, nang kehidupan itu mentegahkan kebaikan akan dalam kebaikan husnul khatimah, kebaikan mati husnul khatimah. Nah jadi hidup kita nang bagaimana nang maulah kita su'ul khatimah, dijauhkan Allah Ta'ala. Dan aku berlindung ya Nabi kepada engkau ya Allah min amalin, daripada angan-angan yang menegah daripada berbuat amal soleh. Nah, kebanyakan keinginan ini kulir beribadah karena fokusnya terbagi, kada akhirat lagi fokusnya, lalu kulir beribadah karena fokusnya hendak angan-angan dunia ini. Sudah dunia ini katik hai kam atur hak ada mau pas bakabun sumangga betanam 5.000 rapun, 5.000 tanaman. Biasanya matai sarapun itu membangkit 20 kilo biasanya. Anggap dalam 5.000 tuh mati 1.000, sisa berapa? 4.000. Biasanya 20 kilo sarapun, kada usah 20 kilo, separuh aja sudah anggap kada berbuah, 10 kilo aja buahnya sarapun. Berapa mat? Kali 4.000 40 ton. Biasanya sumangga tuh harga 3.000, 120 juta lah. Sudah kali 2.000 aja kali bermurah, yaitu 80 juta. Beputik paling 50 juta. Kan jauhnya ketikan kita. Kada kawa kita gini lah. Kada kawa. Hati abang supaya cangkal begawi. Nah gitu bang pulang lah katik hemai. Tapi ujungnya kecewa. Kecewa. Qalat Aisyah radhiyallahu anha, berkata Aisyah, adik kita Aisyah, ya lah Aisyah, orang Aisyah dintah, kita Aisyah, pakai ya, orang kada pakai ya, pakai hamzah, Aisyah. Nah, radhiyallahu anha. Jadi apabila ada orang tu beisian anak, mati terus mati terus. Lalu tapaul orang tu amun anakku hidup, kung arani kaina hidup ya, iya nang orang hidup tuh ya kayak itu tuh cak ganti pang bahasa Arab lah, hayun kah kalau bebinian Aisyah kah ya kan, bagus ini hidup ngaran gak pak. Tak ada yang kedua pulang mati pulang belajar mengarang hidup pulang, 3 anak hidup pulang ngaran. Jadi jadi orang mana aja bukan hidupan hidupan ya kalah anjing sekalinya. Nah jadi berkata Aisyah radhiyallahu anha, ya Rasulullah, hal yuhsyaru ma'a syuhada ghairuhum, adakah selain para orang-orang mati syahid dihalau bersama berkumpul lawan orang mati syahid, adakah? Faqala na'am, ada ya Rasulullah. Orang tu kada rombongan syahid, golongan mati syahid bukan, tapi dikumpulkan karena di mahsyar berkumpul bersama orang-orang syuhada, orang-orang pejuang nang mati syahid. Siapa? Man yadhkurul mauta fil yawm wal lailah 20 marrah, ialah orang yang ingat akan kematian siang dan malam sebanyak 20 kali. 20 kali mengingat. Kayak apa 20 kali itu mat? Halat sejam 24 kali lah berarti. Sejam lebih ingat kematian. Qala alaihi salatu wasallam, aqsiru min dzikri hadhimil ladzat fa innahu yumhisud dzunub wa yuzahhidu fid dunya. Perbanyaklah oleh kalian daripada ingat akan kelezatan-kelezatan yang memutuskan kelezatan. Ngapa? Mati itu orang ingat mati itu kan menang nyaman-nyaman di diri kita, makan dan kita pakai kita nikmati, mun ingat mati kada ingat lagi nang nyaman tadi. Nah itu aja nang bisa menghilangkan kenyamanan hidup itu, ingat mati.
Karena orang yang ingat mati itu dapat menghapus dosa dan membuat orang itu zuhud di dalam dunia. Nah, bisa kan? Lamma su'ila alaihi salatu wassalam an ma'na syarhi al-madhkur fi qouli ta'ala afaman syarraha Allahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurin min rabbih. Allah berfirman, adakah orang yang mensyarahkan hati orang itu bagi untuk menerima agama Islam, yaitu orang tersebut atas hidayah daripada Allah. Nah, maksud syaraha itu Nabi kita tuh ditanya, ngapa maksud syaraha itu maknanya ya Rasulullah? Faqala sallallahu alaihi wasallam, innan nura idza dakhala al-qalba in syaralahu sadru wan fasaha. Sesungguhnya hidayah itu apabila masuk ke dalam hati, maka hati itu menjadi terang, artinya wan fasaha, dan merasa lapang. Nah, itu ciri kan dari Allah. Afaman, maka apakah ada yang Allah berikan terang dada orang itu lapang untuk menerima Islam, maka ialah orang itu yang mendapat hidayah daripada Allah. Lalu ditanya apa yang maksud terang? Nah, terang hati itu apabila cahaya hidayah masuk ke dalam hati, hati itu akan terang dan merasa lapang hati itu. Nah, lalu sahabat bertakun lagi, adakah cirinya wahai Rasulullah? Qala na'am, ada ya Rasulullah cirinya orang yang sudah nur tadi masuk ke dalam hati. At-tajafi an daril ghurur, ranggang inya, menghindar inya, memisahi inya daripada dunia. Lah hatinya tuh kada kaigulan lagi, kada kepengen lagi lawan dunia. Wal inabah ila daril khulud, dan inya itu beramal untuk akhirat. Wal isti'dad lil mauti qabla nuzuli, dan basangu-gasan mempersiapkan kematian. Nah, itu tuh ciri orang yang ingat akhirat lah. Nah, sekali dibuahkan Allah hatinya lah, ada kepengen lagi berusaha. Aku ada beristilah kawannya, guru daripada guruku kaita. Guru dari guru, aku pernah berguru lawan sidin, tapi perguruanku perguruan sidin. Orang kaya ini majar pesantren, kada karuan cukup hidup tuh. Siapa gaji pesantren zaman tahun 2000-an itu 6.000 seminggu. 6.000 seminggu, paling larang 9.000, paling banyak ayah jam ini 14.000 kan seminggu himai. Jadi kada cukup sidin itu. Lalu sidin itu berusaha merantau ke benua orang, berjualan kayu, belajaran pesantren ampeh, belajaran di rumah ampeh, tulak merantau ke benua orang. Tapi berniat aku jadinya hendak sugih, mun aku sugih nyaman aku pulang kembali mengajar nutut ilmu kan? Aku jin kalau pindah taharap nih, taharap tamak hati lawan masyarakat, hati aja talintas tamak ada hakon sidin, apalagi sampai berucap lawan orang batai ada mau efek lawan orang kada mau, talintas di hati aja ada mau, berusaha sidin tulak. Allah kabulkan niat sidin sugih, beisi tanah nang satu kaping tanah tuh minimal 500 juta, 800 cm 1,2 beisi banyak di daerah mana Sungai Danau. Nah, imba itu dagang jadi bulik sidin ke kampung, beulah rumah gana, belajaran pulang sidin. Harta nang tadi rumah tuh bisa belajaran nih meh. Harta nang banyak nang aset-aset tadi, pangkalan kayu, tanah banyak dijulung ke anak buah berataan. Jalan akan ikam, hendak berkembang ikam juga, hendak bangkrut ikam juga. Abah kada tahu lagi. Kalau pang ari 12 tahun dah bisa lagi sini menjinguk kasih toko usaha ada lagi udah. Ada menjinguk lagi. Minta duit ke anak buah kada juga, mana kuning kada juga, aku udah tahu lagi sih. Khusus fokus belajaran sidin. Kan usia sidin sudah 54 tahun. Tahun 70 lahirnya. Nah, dilepas sidin balalu. Nah, sidin dulu. Santai maksudnya, belajaran aja khusus belajaran aja sidin. Mun kita jangan coba-cobalah. Kalau pindah karamian duit, kada ada guru nang membimbing sidin. Guru sidin ada nang membimbing. Orang bati-bati yaitu guru Anang Ramli almarhum, Allahu yarhamlah. Orang soleh beliau lah.
membimbing sidin itu guru anang ramli bati-bati. Jadi sidin itu bakaramat guru ramli itu negara ini nah udah sampai ngarannya lah kalau mendengar cucunya di YouTube. Berdua badan sanak berusaha sugih, asal berusaha pabrik benih bangkrut, berusaha ini bangkrut, lalu minta petunjuk lawan kiai guru Haji Anang Ramli tadi dibati-bati. Datang jam 11 malam himai menelpon kada bahari kada ada HP, datang aja. Imbah datang itu sebuah mobil kijang orang betujuh, dulu belum ada pansa kan, kijang aja. Jadi jadilah nah apa itu tes ya. Tes. Jadi jam 11 malam bilang Sidin. Nah, Sidin alhamdulillah aku kedatangan tamu orang betujuh tadi. Orang sopir. Hadangi Sidin. Ulahkan Sidin banyak di dapur, suruh Sidin. Di Sidin. Masuk Sidin ke kamar teh. Kamar bakhalwatan Sidin. Baya keluar geguduh panas kayak imbari bangkit gitu kan. Be itu nang baruku orang itu berempat nang hadir itu ambil baju kaos dalam gulu baju nih. Nah Surya wismilak udang garam gak ada pas nang saikong bintol biru tahu isapan nang bamban ini saikong ngerti apa hurufnya kan. Berbagi duit berbagi rokok sih kan. Udah nang alhamdulillah tawan beradaan orang. Bismillah. Nah itu paguruan daripada guru
nang guru dari guru kau tadi. Cuman kalau fikih ini nelpon terus. Ini. Qala al-Imam Al-Ghazali rahimahullah fil bidayah. Imam Al-Ghazali pernah berkata dalam kitab Bidayatul Hidayah. Al-Bidayah lah. Bidayatul Hidayah lain. Tafakkar fi qusri amrik wa in ishta mathalan 100 sana bil idafa ila maqamika fi dzaril akhirah wa abal abid. Fikirkan oleh engkau berapa pendeknya umur engkau, handap umur kita. Seandainya engkau hidup umpama 100 tahun, itu tetap pendek umur kita dengan memandang kedudukan kita bertinggal bagana kena di akhirat. Di akhirat wahia itu akhirat abadal abad salalawasan. Berapa tahun, berapa ribu, berapa ada salalawasan. Wa ta'ammal annaka kaifa tatahammal al-masyaqqah wa dhul fi talabid dunya syahran aw sanah rajaan an tastari bi 20 sanah. Pikirkan engkau itu betapa susah menanggung masyaqqat, kehinaan sampai menggawi nang haram dalam mencari dunia. Sebulan kita bercari berhemat, setahun kita menginginkan mengharap supaya kita kawal lapang begana sampai 20 tahun. Fa kaifa la tatahammal dzalika ayyaman qalail rajal istirahah abad-abad. Bagaimana engkau bisa mampu bertahan demikian beberapa hari yang sedikit karena mengharap akan lapang abadal abad salalawasan. Nah kayak apa ikan di sini kayak itu. Dunia ini satu matanya, mencari bima supaya nyaman jadi masa Tuhan. Bandingkan pahlawan akhirat lah. Nah, bandingkan kadang apa-apanya. Wala tutawil amalaka fa yasqulu alaika amaluk. Jangan engkau memperpanjang keinginan angan-angan engkau, nanti itu berat engkau beribadah. Kolera kena beribadah kita. Karena fokus kita hanya ingin angan-angan dari. Wa qaddir qurbal mauti, dan anggap fardu takdirkan akan oleh engkau akan dekatnya kematian. Rasa akan sana apa ada panjang lagi umur. Nah itu. Wa qul fi nafsik, pandiri hati ikam, atahammalul masyaqqatil yawm fala'alli amut al-lailah. Nafsu, sangguplah ikam menanggung masyaqqat susahnya kayaknya di satu hari, barangkali aku mati esok hari. Wasbir lailah fala'alli amutu gadan. Wahai malam, sabarlah oleh engkau wahai nafsu, pada malam hari ini aku esok mati juga. Pandiri bang. Bila nafsu anak berpikir ini sabar ya nafsu, aku esok mati juga. Ampeh itu ikam. Hendak ke ini esok ampeh itu. Aku esok mati. Kadi jadi berpikir mata. Fa inal mauta la yahjam fi waqtin makhsus. Karena maut itu, datangnya maut itu ngapa haji mani? Fi waqtin makhsus, artinya kada ngapa haji mani cari mamat. Wa halin maksus dan hal yang khusus, wasinin maksus tahun yang khusus, wala budda min kedatangan lah. Karena maut itu tidak datang di waktu yang tertentu. Kada datang kalau pang di 2024, 2025 mati kita, tidak. Bisa kapanpun Allah menghendaki kita tuh mati. Atau keadaan yang tertentu, tahun yang usia sekian mati, tidak. Seandainya Allah Ta'ala tuh kadang mematikan orang nang garing, banyaknya orang nang sehat mati. Allah kadang mematikan orang nang tuha, banyaknya kakanakan nang mati. Nah, jadi tak bila wala budda min hujumih, pasti kematian itu datang, waktu dan lokasi kita kada tahu. Lalu karena kita yakin sudah dengan kematian itu pasti datang, fal isti'dadi lahu aula min isti'dad di dunia, maka mempersiapkan gasan mati itu lebih utama daripada mempersiapkan gasan dunia. Wa anta ta'lam annaka la tabqa fiha illa muddatan yasirah. Padahal kita sadar bahwa kita akan hidup di dunia itu kecuali di masa yang singkat. Anggap usia kita 60 tahun, ini sudah 20 tahun, 40 tahun lagi menyandang. Lah, adalah was itu satu umat tah. Ada kadasan setahun, ada kadasan setahun lah. Ini kitab ini kita berapa? 3 tahun tamat lah. Ini pada tamat dah 3 tahun. Kan 10 kali aja kitab nang tamat nang kayak gini mati dan kita amunnya 60. Musia nang 21 umur, 23 umur mati. Fala'allahu lam yabqa ajalak illa nafsun wahid aw yawmun wahid. Maka barangkali tidak tersisa dari ajal engkau itu illa nafasun wahid, mungkin senapas saja atau sejam aja.
Ini kita menghembus napas, asa kada kau lagi menarik kan bisa. Atau sejam burik ni kita ada tahu lagi mati, bisa kita makan lagi ini. Nafakarir hadza ala qalbika kulla yawm, ulang-ulang di hati nang itu. Wa kallib nafsaka sabr ta'atillah yawman yawman. Suruh hati kita bersabar supaya ini tu taat lawan Allah hari demi hari. Fa innaka law qaddaratal baqa 50 sanah wa lazamtaha sabr ala ta'atillah ta'ala nafarta wasta'asta alaih. Seandainya nih engkau fardu takdirkan al-baqa, bahwa kita tuh hidup 50 tahun lagi. Nih 50 tahun lagi aku hidup jar. Nah, pasti kayaknya melazimkan oleh engkau akan itu 50 tuh bersabar untuk taat Allah. Lah, engkau lari wasta'asta, engkau maksiat, maaflah salah nah. Nafarat wasta'asat alaika, itu lah. Lari lah, apa itu lari itu? Nafsu lah. Larilah nafsu itu dan maksiat atas engkau. Nah, fa idza fa'alta dzalik farahta 'indal mauti farhan la akhiralah. Apabila engkau nih mengerjakan demikian itu, hari-hari kita ingat kematian, niscaya engkau menjadi bahagia ketika mati, mendapat kebahagiaan yang tidak ada akhirnya. Tapi wa in sawabta wastasahalta, apabila engkau menunda-nunda, menganggap mudah taat tadi, ja'akal maut fi waqti la tastasiguh, maka nanti kematian itu datang nang engkau waktunya kada akan menyangka. Makanya jar Imam Ghazali itu, barang siapa yang menunda-nunda bertaubat, maka Allah akan membalakan orang itu mati dalam keadaan kada bertaubat. Wa ta'assar tatahassun la akhirah, apanya salah kada beampihan kena. Wa 'inda sabah yahmadul qaumul sura wa inal maut ya'tika al khabarul yaqin la ta'lamunna naba'uhu ba'da hin wallahu alam bisawab. Nah, kemudian khatimatul kitab fi aqidatin wajizatin jami'atin nafi'ah insyaallah taala sabil firqah an-najiyah wa hum ahlus sunnah wal jamaah was sawadul a'zam minal muslimin. Nah, ini kena masalah golongan-golongan yang selamat daripada golongan yang tersesat. Insyaallah kayaknya ini penting lah. Nah, penting jangan kada turun lagi lah. Nah, ini penting. Kita selama ini mengaku ahlus sunnah wal jamaah, anjangan naik ke orang ini mujassimah, anjangan seorang ini jabariyah sabuko. Lah ada tahu kita, karena semua mereka itu berkaku badatan ahlus sunnah. Jadi nang mana wujud ahlus sunnah? Wallahu a'lam.